театрӕн йе сфӕлдисӕг адӕмы цард кӕддӕриддӕр уыдис, куыд фӕзӕгъынц, йӕ хуымгӕнды хай. Нырӕй фӕстӕмӕ дӕр уыцы хӕс йӕ бӕрны фӕуӕд. Кӕддӕр зындгонд поэтессӕ Белла Ахмадулина афтӕ бакодта: Алы адӕймаг дӕр у театр. Мӕнӕн та мӕ бон зӕгъын у мӕ абоны уазӕгӕй иу театр нӕ, фӕлӕ иу къорд театры. Куыд адӕймаг, куыд сфӕлдыстадон кусӕг, афтӕ у тынг цымыдисаг. Йӕ алы куыст дӕр театрдзауы дисы фтыдта, уый иу, фӕлӕ ма йӕ хъуыдытыл дӕр ӕфтыдта. Уый та у нӕ республикӕйы аивӕдты сгуыхт кусӕг, Къостайы номыл премийы лауреат Бекъойты Розӕ. Фӕнды мӕ ӕрхъуыды кӕнын, ӕрымысын нӕ рагбонтӕ. Фыццаджыдӕр дӕу рагбонтӕ, стӕй ма сӕм мӕхионтӕй дӕр бафтаудзынӕн. Ӕмӕ Уӕлладжыры ком, Мызур, уӕ бинонтӕ, Хёдоны кой куы ракӕниккам, абон ёй мӕ фӕнды. Койгӕнинаг цас сты, фӕлӕ нӕ хӕдзары кӕд хӕсты фӕстӕ цы уыдыстӕм, скъоламӕ 45 азы бацыдтӕн. Хӕсты рӕстӕг мах фӕцардыстӕм лӕгӕты Ног хъӕуы дӕллаг фарс, дӕнджыр лӕгӕт ӕнӕхъӕн сыхӕй уым цардыстӕм, цалынмӕ фӕуазӕлттӕ кодта, уӕдмӕ. Фӕлӕ куы фӕуазал ис, уӕд нӕ ис гӕнӕн нӕй, уӕддӕр уӕд ӕнӕ сфӕкодтаиккой. Мӕнӕ мадырвадӕлтӕм сӕхимӕ уырдӕм Дӕйыхъӕумӕ уырдӕм нӕ акодта. Хосатӕм. Хосатӕм. Хосаты чызг уыди мӕ мад. Фӕлӕ уӕддӕр хёсы зын заманы, хӕсты фӕстӕ, кӕм ӕххормаг, кӕм ӕгӕр ӕфсӕст, афтӕмӕй-иу райсом мӕнӕ артистытӕм уыдзысты, театр ӕрбацӕудзӕн. Гуыдиаты Руслан уый тыххӕй бирӕ уарзтон. Уый-иу фыццаг ӕрбацыди, мӕ-иу сауыгъта, Мызуры бирӕ рӕтты фабрикӕты йедты цур-иу сауыгъта афишӕтӕ, рекламӕтӕ. Мӕ-иу ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уӕдӕ кӕд ӕрцӕудзӕнис уыцы бон, зӕгъгӕ. Бауырнӕд дӕ, Зоя, уыцы бон скъоламӕ-иу мӕ рарвыста нӕ мад, фӕлӕ-иу скъоламӕ нӕ бахӕццӕ дӕн. Клубы дӕллаг фарс-иу сбадтӕн ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, кӕд ӕрбацӕудзысты, уымӕ. Мӕ-иу изӕрыгӕтты не рбацыдис? Нӕ, абонӕй-иу ӕрбацыдысты, сӕ бынӕттӕ-иу ӕрцахстой, кӕм хызтысты ӕхсӕв, мӕ кӕм хызтыдаиккой, Клубы-иу сын иу къуымы гобӕттӕ ӕрбахастой общежитие, кусджыты общежитие. Мӕ йодон зӕххыл байтыдтой. Мӕ бод уыдис уыдонӕн цыдӕртӕ дон ӕрбахӕссын, тӕрттӕ мӕ мӕхицӕй тынг сӕрыстыр уыдтӕн, что мӕнӕ сын мӕ бон дон ӕрбахӕссын фӕцис, зӕгъгӕ. Хӕрзаг дӕм хӕлӕг код. О, иннӕ сывӕллӕттӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ, ӕмӕ мӕм ӕввахс цыдысты, фӕлӕ мӕн мӕхи фӕндыдис уыдонӕн алӕггад кӕнын. Афтӕ мӕм кастис, цыма ой тынг хъӕугӕ хъуыддаг у, зӕгъгӕ, афтӕ. Мӕ дзы кӕй бахъуыды кодтай уӕды, уӕды рӕстӕджы? Куыннӕ бахъуыды. Иууылдӕр, се ппӕты дӕр, номӕй номмӕ. Стӕй уӕдмӕ чи уагъта, нӕ-иу нӕ уагътой мидӕмӕ. Дӕу дӕр-иу нӕ уагътой? Нӕ-иу уагътой, сывӕллӕтты мидӕмӕ нӕ уагътой изӕрӕй спектакль. Ау, дон сын чи хаста, лӕггад сын чи кодта? Нӕ уагътой, фӕлӕ-иу куы стӕвди зал, ма-иу тӕвта куы нӕ суыдаид, зымӕг дӕр мӕ сӕрд дӕр уалдзӕджы куы рбацыдысты, уӕд-иу дуар ӕхгӕд цӕмӕй мачи бырса, фӕрсырдыгӕй билеттимӕ хъуамӕ бацыдаиккой. Кӕм ӕрбадой куы нӕ уа, уӕд адӕм хуыдыгӕй мардысты. Ӕмӕ-иу фыццаг акты онг, фыццаг акт цалынмӕ фӕци, мӕ-иу перерыв скодтой, раивой сӕ сценӕйы дарӕс, уый тыххӕй. Уӕд-иу дуӕрттӕ байгом кодтой, уӕлдӕф ӕрбацӕуа, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу уӕд мах кӕрӕдзийы сӕрты чи раздӕрӕй. Мӕнӕ афтӕ сценӕйыл ӕрдзыкка стӕм. Мӕ дӕ чи расырдта, ныттӕвдӕг дӕн сценӕйы кӕроныл, мӕ мӕ чи хъуамӕ ӕмӕ иу лӕугӕйӕ мӕнӕ цыма зӕдтӕм кастӕн, афтӕ мӕм кастысты. Цас дыл цыдис уӕд? Ӕмӕ цы скъоламӕ уӕд бацыдтӕн. Скъоламӕ куы нӕ бацыдтӕн, уӕддӕр уыдон цыдысты. Шахтертӕ нымад уыдысты ӕмӕ сӕм фысджытӕ дӕр цыдысты. Стӕй уӕд Садоны, Зджыды Уыдӕттӕ йедтӕ ӕнӕрхъуыды нӕ уыдысты, нӕ сӕ уагътой. Уыдонӕн театр дӕр хъуамӕ ӕвдыстаиккой, уымӕн ӕмӕ шахтертӕ ӕрхастой намыс Уӕлладжыры комӕн. Ӕмӕ уыдоны сӕрхъуыдыгӕнгӕйӕ ӕрвыстой сӕм ансамбль дӕр, ӕрвыстой сӕм зарӕггӕнджытӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр уыдоны хсӕн сӕйрагдӕр бынат ахста кӕддӕриддӕр ансамбль ӕмӕ ирон театр. Се ппӕты дӕр зыдтон. Номӕй-номмӕ дӕр сӕ хёсы кары уже зыдтон, чи уыдысты, уый, уымӕн ӕмӕ уыдысты тынг дӕсны. Уый фӕстӕ дӕр бамбӕрстон, Ергуыдиаты Руслан артист дӕр уыдис, стӕй театр администратор дӕр уыдис. Афтӕ уыди, Руслан артист дӕр уыдис. Руслан ахӕм афтӕ арӕзта хъуыддӕгтӕ ӕмӕ-иу артисты рцыдмӕ алцыдӕр уыдис конд, алцыдӕр уыдис бынаты, алчидӕр зыдта йӕ бынат, афтӕ уыдысты. Уый фӕстӕ Гуыдиаты Руслан ансамбль дӕр куы куыста директорӕй. Уыдӕтты кой ничиуал кӕны абон. Рохуаты баззадысты Зоя. Кӕд ма сыл мах зӕгъӕм иу-дыууӕ ныхасы. Руслан театры дӕр, ансамблы дӕр уыдис лӕггадгӕнӕг, уыдис раздзог, сӕ фӕндӕгтӕ сын чи сыгъдӕг кодта ӕмӕ сын бынӕттӕ чи цӕттӕ кодта, уыцы адӕймаг. Мӕ мӕрдты сызгъӕрин талатӕ суадзӕд, бирӕ сын балӕггад кодта. Хӕрӕндоны сӕрмагондӕй артисты табон ам уыдзысты, зӕгъгӕ, уӕд-иу сӕхи тынг цӕттӕ кодтой. Мӕ мад дӕр акуыста хӕрӕндоны иуцасдӕр рӕстӕг. Мӕ-иу тынг сӕм диссаг касти, хӕринаг абон артистытӕ дӕр ам хӕрдзысты, зӕгъгӕ. Мӕ-иу сӕм сусӕгӕй кастысты, алырдыгӕй сӕм цыдысты. Фӕстӕдӕр куыддӕр-иу афишӕ фӕзындис, мӕнӕ йодыр бацӕудзысты, зӕгъгӕ, уыцы бон ӕз скъолайы нӕ уыдтӕн. Мӕ мӕ иу хатт мӕ мадыл сардыдтой. О, нал цыдтӕн скъоламӕ, ӕнхъӕлмӕ кастӕн, фӕндагмӕ дӕр-иу ӕрхызтӕн, мӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, кӕд ӕрбацӕудзысты, уымӕ. Мӕнӕ цыма мӕ мадызӕнӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, кӕнӕ мӕ мад мӕ фыдмӕ афтӕ уыдысты. Ӕмӕ Хуыцауӕй бузныг, куыд мӕ фӕндыдис, афтӕ рауади. Ме стыр уарзтӕй мӕ куыстмӕ рацыдтӕн уыдоны фӕрцы. Ме мхӕрӕфырттӕ Мызуры цардысты. Мӕ дыууӕ мады хойы дӕр цардысты. Сохитӕ, стӕй Солтантӕ. Ӕмӕ сӕ лӕппутӕ хихъхъӕппӕрисадон къордты архайдтой клубы. Иууылдӕр архайдтой. Ӕмӕ кӕддӕр сӕ фехъуыстон сӕ иу Борик, иннӕ Дӕбе. Ӕмӕ загътой, зӕгъгӕ, дам, иу рӕстӕджы архайдтам хихъхъӕппӕрисадон къорд ӕмӕ, дам, Розӕйы хуызӕн дӕсны алцӕмӕ дӕр, дам, тынг дзӕбӕх арӕхстджын уыдис. Ӕмдзӕвгӕтӕ мӕхӕдӕг ёйбӕрц фӕкастӕн, ёйбӕрц фӕахуыр кодтон. Ӕнӕхъӕн поэмӕтӕ-иу сахуыр кодтон. Мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты. Мӕ уыдон дзурын мӕм диссаг кастис. Фӕлӕ адон уӕддӕр фӕуӕлахиз сты. Адон куыд-иу ӕрбацыдысты, мӕ мӕнӕ афтӕ хӕстӕгмӕ куы федтон, Аллах, Аллах, уый кӕуылты уыди, уый кӕуылты амонд уыдис, ис дын ахӕм бар, мӕнӕ адоны мӕ ввахс ӕрлӕууын, мӕ уыдоны фенын. Уӕдӕ фӕстӕдӕр мӕ мадӕн ӕй нӕ загътон, афтӕмӕй бацыдтӕн вспомсоставмӕ театрмӕ. Уый кӕцы аз уыди? Кӕцы аз уыди? Уый кӕцы аз скъолайы фӕстӕ. Мӕ мӕ фыдыхо ам цардис, йӕ лӕг военный уыди, мӕ уыимӕ ссыдысты мӕ фыдӕн йӕ кӕстӕр хо, Цыргатауыртӕ Маркусӕй уынджы четвертый корпус был. Мӕ йӕ уыцы ран артистытӕ куы рацӕйцыдысты сӕхицӕй, Дзукъаты Аня, Серафин Икъаты, уӕдӕ уыдонимӕ ма Цӕлыккаты Мӕирбег, йӕ чызджытӕ дӕр уым кӕрты, мӕ уыдоны дӕр базыдтон, уыдонимӕ дӕр балымӕн дӕн, мӕ-иу хъазгӕ дӕр акодтам семӕ уыцы ран. Фӕлӕ уыдоны уынын, Симӕ-иу зымӕгон йӕ шубӕйы куы рацӕйцыди лыстӕг къахдзӕфтӕгӕнгӕйӕ, уымӕ кӕсын, мӕ-иу сӕ хъахъхъӕдтон, кӕд сӕ чи рацӕудзӕн, уый. Диссаг мӕм кастысты, цӕмӕдӕр мӕм зӕххон адӕм нӕ кастысты. Уыдон уыдысты аивады адӕм. Ӕцӕг аивады. Ӕцӕг аивадӕн, стӕй уӕд ирон аивадӕн. Ӕцӕг аивад чи аразы, уыдон канд фидӕнмӕ нӕ фӕкӕсынц, фӕлӕ ма сӕ цӕст ахӕссынц сӕ раздӕры фӕлтӕрыл. Мӕнмӕ фаг нӕ фӕкаст театры тыххӕй нӕм цы ныхас рацыди Розӕимӕ, уый, ӕмӕ араст стӕм театралон музеймӕ. Ам нын йӕ кусӕг Еналдыты Валерия зӕрдӕхӕлар ӕмӕ цӕстуарзонӕй равдыста ирон театры артистты хистӕр фӕлтӕры къамтӕ. Цымыдис мӕм кӕсы мӕнӕ ацы къам, уый у Тотраты Беса. Кӕддӕр мын дзырдтай. Чысыл буклеттӕ уагътой театры йӕ рӕстӕджы. Амӕн йӕхицӕн дӕр сӕрмагондӕй хицӕн буклет конд уыдис. Стӕй йӕхӕдӕг кӕй кой кодта, уыдон дӕр. Тотраты Беса райдыдта Ленинграды Пушкины номыл театрӕй. Йом хӕрзырыгонӕй йордӕм бахауди, ацыди ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ ахуыр кодта ӕви афтӕ стажерӕй бацыди, уый нӕ зонын. Фӕлӕ йордыгӕй райдыдта ӕмӕ йӕ къухфыстытӕ чи сты, ӕмӕ цы чысыл чингуытӕ буклетты хуызы рауагъта, уыдоны бӕлвырд йӕ цардвӕндаг иуылдӕр фыст ӕрцыди. Ӕмӕ ма йӕ ӕз ӕрыййӕфтон Бесӕйӕ ӕнӕхъӕн коллективы фсӕрмы куы кодтой театры. Кӕддӕр ма йӕ дзырдтон, театрмӕ фӕцӕйцыдтӕн, мӕ къордӕй лӕууыдысты актертӕ чи сты, уыдон хистӕртӕ, кӕстӕртӕ нӕ, хистӕр актертӕ. Ӕмӕ Юрикитӕ чи сты, Мерденты, уыдон ауыдтой Бесӕ ӕрбацӕуы, алкӕмӕн дӕр дзы йӕ къухы тамако уыди. Уыдон сӕ тамакотӕ цы фӕкодтаиккой, куы сӕ ауыдтон, цытӕ кодтой, уый, уый йӕ иу фарс аппӕрста, иннӕ йӕ къухы нылхъывта, иннӕ йӕ армы тъӕпӕныл, мӕнӕ цыма уыдис тамако дон, ӕртхутӕг дон. Афтӕ дзы фсӕрмы кодтой. Ӕмӕ ралӕууыдысты иууылдӕр, мӕнӕ генерал куы рбацӕуы ӕфсад фенынмӕ. Афтӕ уыдис уыцы хабар. Хӕдзары кӕй уыдис, уый дӕр ма хъуыды кӕнын. Дзырдтай мын ӕй, зӕгъгӕ, Мызурмӕ баластой спектакль. Уыди мӕ Ёй мӕ фервӕзын кодта, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мадмӕ чи зоны нал рауагътаид. Фӕлӕ куы байхъуыста адонмӕ, сӕгъ сын аргӕвста, сӕгътӕ нӕм бирӕ уыдис, дзухдӕр мӕ мад фосдарӕг уыди. Къостайтӕн бамбарын кодтон, уӕлдайдӕр Алыксандрӕн, зӕгъын, мӕ мад афтӕ афтӕ мӕ зӕгъын, фӕсрепетици гӕнӕн кӕд ис, уӕд къӕбӕр ахӕрынмӕ афтӕ. Ӕмӕ рбацыдысты нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ куы рбадтысты, ӕмӕ сӕ мӕ мад куы федта, се ппӕтӕн дӕр. Уӕд фӕстагмӕ афтӕ зӕгъы, ныббарут мын. Нӕ мӕ фӕндыди мӕ чызг ацӕуа театрмӕ кӕнӕ ахӕм фӕндагыл, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сымах кӕм сӕфут, уым мӕ чызг дӕр фесӕфӕд нал. Сымах хуызӕн лӕгтӕ, нӕ? Сымах хуызӕн лӕгтӕ загъта. Сымах хуызӕн лӕгтӕ кӕм сӕфынц, уым мӕ чызг дӕр фесӕфӕд нал мӕ хъӕуы. Уый уыди мӕнӕ Хуыцауӕй арфӕ зӕгъгӕ нӕ мӕнӕн ахӕм хъуыддаг. Уый фӕстӕ Тынг стыр актерыл нымайынӕй абоны онг ӕз уӕвгӕйӕ уынгӕ дӕр никуы фӕкодтон, афтӕмӕй сценӕйы. Уый уыдис Цӕрукъаты Алыксандр. Зибокка. Зибокка йӕ мады ном, йӕ мады уыцы номӕй йӕм дзырдта. Ӕмӕ уый та у мӕнӕ ацы къам. Авлах Алыксандр, рухсаг. Ӕмӕ мӕ фӕнды, уый кой дӕр мын куы скӕнис. Ӕвӕццӕгӕн, Зоя, Алыксандр куыд ӕмбӕрста, кӕстӕрты чи ӕрбацыди ног театрмӕ, афтӕ йӕ Къоста дӕр актер куыннӕ уыди, фӕлӕ уый уӕлдӕрты цыди, Къоста чи у, уый. Сланты Къостайы зӕгъыс? Сланты Къостайы. Стӕй уӕд йӕ иннӕ хистӕртӕ дӕр, фӕлӕ ай йӕхӕдӕг театр бирӕ кӕй уарзта ӕмӕ йӕ ӕрыгонӕй фӕстӕмӕ тынг театрмӕ кӕй фӕндыди, йӕхӕдӕг дӕр ахӕм адӕймаг уыди. Мӕ йӕхӕдӕг дӕр стӕй се рвадӕлтӕ Цӕрукъаты ӕхсӕз ӕфсымӕры. Уыдон цы цардвӕндагыл рацыдысты, уыдон цы курдиатджын ӕфсымӕртӕ разындысты. Фӕлӕ сӕ разӕй цыдис... Сӕ дыууӕ фысджытӕ, нӕ? Сӕ дыууӕ, Алыксандр ӕмӕ Валодя. Алыксандр сӕ разӕй, афтӕмӕй. Ды йӕ исты ролы ӕрбаййӕфтай спектаклы федтай йӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ гибель эскадры, Уый явкӕ не рбакодтон, фӕлӕ федтон, Мызуры хъазыдысты ацы спектакль. Мӕ дзы хъазыди Алыксандр дӕр, хъазыдис Цырыхаты Петя, ӕмӕ йодӕй фыццаг хатт федтон йӕ уыцы ран. Уый фӕстӕ федтон усгурты. Уый дӕр зонын, ӕмӕ спектакль Фатимӕйы Дзамболаты Дзамболаты сарӕзта Алыксандр. Мӕнӕн ис уырдыгӕй къам, мӕнӕ равдисдзыстӕм ӕртӕккӕ ацы къам. Ды йӕ рййӕфтай, федтай спектакль федтай? Спектакль, спектакль дыууӕ хатты вӕрд уыдис. Дыууӕ хатты йӕм раздӕхтысты. Алыксандримӕ. Алыксандр дзы хъазыдис, Цилӕ Дзаттиаты Цилӕ, нӕ? Да, да. Ӕмӕ Цилӕ-иу дзы фсӕрмы кодта. Иуӕй-иу хатт-иу Хуссар Ирыстойнаг здӕхт уыдис йе взаг, ӕмӕ-иу фсӕрмы кодта. Алыксандримӕ-иу куы хъазыдысты сценӕйы, уӕд. Мӕ Мерденты Юрик дӕр хъазыдис уыцы спектаклы ӕмӕ ахӕм мӕнӕ уырыссаг ныхас тандем, зӕгъгӕ, нӕ, ахӕм тандем уыдис уыимӕ. Юра та дзы цы Юра хъазыдис Ибрагимы? Ибрагимы. Уӕлдай хорз хъазыдис. Мирандалинӕ? Мирандалинӕй дӕр уым та, уым мӕнӕ цыма кӕсаг доны ленк кодта, афтӕ уыди. Кӕсаг доны йӕхи куыд фенкъары, афтӕ хайдӕр хъазыдис дзы, куыд ӕй фӕндыди, афтӕ. Роза, фӕнды мӕ уӕддӕр раздӕхын, цӕмӕй райдыдтам, уыцы рӕстӕгмӕ. Ома скъола фӕдӕ ӕмӕ рацыдтӕ ардӕм вспомсоставмӕ. Дарддӕр дӕ фӕндаг кӕуылты уыдис ӕмӕ кӕдӕм? Дыууӕ азы, ӕртӕ азы куы фӕкуыстон, дыууӕ хойы цард фӕкодтам Земфирӕимӕ. Галазты? Галазты Земфирӕимӕ. Дыууӕ хойы цард фӕкодтам. Уырдӕм-иу куы бацыдыстӕм гастрольты, уӕд-иу нӕхимӕ уыдыстӕм, Джызӕлмӕ-иу цыдыстӕм, уӕд уым баззадыстӕм. Кӕм общежитийы, мӕнӕ Гымытыйы общежитийы дӕр фӕцардыстӕм, Мӕхъиты Ирӕ дӕр ма немӕ фӕцарди уыцы ран. Нӕ сын уыди уӕд ма нырма хӕдзӕрттӕ, нӕма сын радтой фатертӕ, фӕлӕ куыд ссыдысты, афтӕмӕй диссаг нӕм кастысты хистӕр фӕлтӕрӕй бирӕ ӕндӕрхуызондӕр уыдысты. Бирӕ уымӕн мӕ сӕ тырнынад чи уыдис, мӕ йӕ уӕд сӕ тӕккӕ цӕттӕйӕ ссыдысты. Ӕмӕ сӕм этюдтӕ уыди, мӕ сӕм скъуыддзӕгтӕ уыди, мӕ сӕм спектакльтӕ уыдис. Ӕмӕ уыдонмӕ кӕсын, уыдӕттӕ куы федтам, уӕд Земфирӕйӕн загътон, Земфирӕ, ам махӕн куыст нал ис. Ам нын лӕууӕн нал ис, цӕуын хъӕуы, ахуыр кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй нӕхи бацӕттӕ кодтам ӕмӕ иу аз ацыдыстӕм. Уый ацыди Мӕскуымӕ Щукины училищемӕ. Дӕхӕдӕг та? Мӕхӕдӕг та уӕд ацыдтӕн Ленинградмӕ фыццаг хатт. Ленинграды рахиз поездӕй кӕдӕм дӕ цӕуын хъӕуы, уый. Ма зон. Ма зон, институт кӕм и, уый ма зон. Фӕлӕ зыдтон Атайты Заремӕйы. Уым царди? Алагираг чызг. Уым цардис йӕ хӕстӕджытимӕ. Ӕмӕ йӕ уӕд мӕхи цӕттӕгӕнгӕйӕ кастӕн режиссер дӕсныйадмӕ ам. Геор куыд куыста, суанг ма-иу фалейӕ куы рцыдысты, уӕд уыдонмӕ дӕр. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уыцы хъуыддагмӕ. Был такой Фрид Ян Борисович. Ӕмӕ ам дӕр уыдис, иу кино систой, ӕмӕ еудӕттӕ куы федтон бынтондӕр уӕд, уый та курс иста уыцы аз. Ӕмӕ уӕд афтӕ рауадис ӕмӕ бахаудтӕн. Уый уыдис лгитмик, нӕ? Уӕдӕ? Ленинградский институт театра. Лгитмик хуынди. Ленинграды театралон институт. Музыки и кино. И кино. Уый кино уый фӕстӕ сси, уый размӕ ӕрмӕстдӕр афтӕ уыди. Фӕлӕ куыд уыди, институтмӕ фыццаг къахдзӕф куы бакодтон, ӕртӕ асиныл схызтӕн, мӕ дзы ахӕм ӕдгонд уыдис хицӕн гӕппӕл. Мӕ йой сӕрмӕ мӕнӕ ахӕм дыууӕ стыр стелӕй ссыдысты, Ӕмӕ ппӕты сӕрӕй уыцы ран кӕсын 35 азы рауагъдад Хуссар Ирыстоны фыццаг студи. Уым ахуыр кодтой? Уым ахуыр кодтой. Ёй куы федтон уыцы къам, уӕд мӕм афтӕ фӕкасти, сам сты иууылдӕр, мӕ мӕхи фӕныфсджындӕр фидардӕр, фидардӕр фӕдӕн. Уыдоны кӕй федтон, уымӕй. Ӕмӕ сӕ разамонӕг та уыди уӕд ректор Вивьен, Пушкины театры чи куыста, режиссерӕй дӕр ӕмӕ ам дӕр разамонӕгӕй чи куыста, уый. Ахуыргӕнгӕйӕ бирӕ кӕимӕдӕрты базонгӕ дӕн. Сабанты Барис уыд, уым уже институт фӕци, аспирантурӕйы уыди, уый фӕстӕ йӕ ахуыргӕнӕг дӕр сси финансон-экономикон институты. Уым бирӕ фӕкуыста, Барис рӕсугъд фӕд ныууагъта. Фӕлварӕнтӕ куы радтам, уӕд мӕйы мӕрдӕг сӕрибар уыдтӕн. Ӕмӕ мӕйы рдӕг цӕмӕй цардаин, куыд уыдаин. Адон мӕ барӕвдз кодтой, арвыстой, мӕ иу адӕймаг нал баззади, мӕнӕн йӕ фондз сомы чи нӕ нывӕрдта, цӕугӕ куы кодтон, уӕд. Абон дӕр ёй мӕ зӕрдыл куы рлӕууы, Уарзетӕ мын уыдон мӕ дзыппы куыд ӕвӕрдта, ӕмӕ куыд ацыдтӕн, ёдо рӕвдыдӕй ацыдтӕн, тынг рӕвдыдӕй. Мӕ, дам, ирон театр куыннӕ йӕ уарзон. Куы рбацыдтӕн, уӕдӕй фӕстӕмӕ хистӕрӕй-кӕстӕрӕй уыдысты иу бинонтӕ иууылдӕр. Ӕмӕ уыдонӕй ничиуал ис. Уӕртӕ Хъуылаты Верӕйӕ дарддӕр. Уыцы студи дӕр ацыди. Иннӕтӕй дӕр ничиуал баззади. Ӕмӕ уыдоны ном хъуыдыгӕнгӕйӕ, мӕрдты сызгъӕрин талатӕ суадзӕд, цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ сын табугӕнӕг уыдзынӕн сӕ номӕн. Хистӕртӕй ма мӕ фӕнды ӕрымысын Цӕлыккаты Мӕирбеджы. Цӕлыккаты Мӕирбеджы къаммӕ куы ркӕсай, уӕд ӕппынӕдзухдӕр дӕм афтӕ кӕсы, мӕнӕ ӕртӕккӕ цыма сценӕмӕ рацӕудзӕнис, йӕ цӕстынгас ахӕм, мӕнӕ ма йын кӕсгӕ кӕн. Йӕ цӕстынгас ахӕм у, цыма ӕртӕккӕ сценӕмӕ рацӕудзӕн, йӕ ныхас фӕскулисӕты кодта ӕмӕ ардӕм рахызтис, рацыди ныхасгӕнгӕ, зӕгъгӕ, дӕр ацы къам дӕр ахӕм у. Чидӕр-иу цӕттӕйӕ лӕууыди рахизынмӕ, кӕйдӕр та-иу гримерныймӕ хъӕр кӕнын хъуыди, рауай дӕр, хӕццӕ кӕны дӕ рад, зӕгъгӕ, ахӕм хабӕрттӕ дӕр-иу дзы уыдис. Ӕмӕ уымӕн та аххосӕгтӕ уыди. Уыди Хайдмарза ахуыргӕнӕг, театрмӕ-иу чи рбацыди ногӕй, уыдонӕн. Йӕ цӕст тынг дардта, чи куыд йӕхи дары, ирондзинад куыд хӕссынц. Ой, ой, ирон театры, ирон сценӕйы ирондзинад куы нӕ зына ӕмӕ куы нӕ хӕссой, уыцы. Афтӕ уыдис. Фӕсспектакль-иу нӕ фӕрсгӕ кодта, цы фӕцыди дӕ зӕрдӕмӕ? Чи фӕцыди дӕ зӕрдӕмӕ? Мӕ иу ныхас кодтам, афтӕ-иу уыди. Уый хъӕугӕ миниуӕг у. Хъӕугӕ миниуӕг у, мӕн ӕмӕ актер сценӕмӕ куы раирвӕзот, цы ферох вӕййы цыдӕртӕ. Ӕмӕ та уыцы хъуыддӕгтӕм тынг кастис. Уый куыд режиссер, куыд актер, афтӕ куыд актер, уыдон ерыс кодтой. Сурӕттӕ куы сарӕзта. Ерыс кодтой Тӕбӕхсӕуты Бабоимӕ. Ацы къам цы вдисы, кӕцӕй у? Уый у Черменӕй. Дакоз Сланты Къоста. Уый уыдис сӕ хистӕр Хъобангомӕн ӕмӕ йӕ ныхас иугӕр загъта, уӕд лыг у кардӕй лыг лыджы хуызӕн. Цӕлыккаты Мӕирбег та Бестолы уыди? Хъазыди, Бестолы хъазыди. Бестолы хъазыди? Бестолы хъазыди. Сланты Къоста тынг дакко уыди. Уыцы гыццыл, фӕлӕ-иу йӕ ныхас-иу иу иннӕрдӕм ахызти адӕймаджы. Ӕмӕ уӕд Цӕлыккаты Мӕирбегӕн Отеллойы цы сурӕт сарӕзта? Яго! Зоя уый диссаг уыди. Аудгӕ цыма кодта, ӕмӕ уыцы ауӕдз чи уыди, йӕ рацарӕзт хъахъхъӕнгӕ кодта. Йӕ уд цыма уымӕн нывондгонд уыдис, афтӕ йыл. Уӕдӕ афтӕмӕй-иу иунӕгӕй куы аззадис, уӕд-иу йӕ мондӕгтӕ суагъта ӕмӕ-иу загъта. Йӕ цъаммардзинад разындис, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ куыддӕр фӕзынди, афтӕ мӕнӕ уый йеддӕмӕ зӕххыл цыма цӕрӕг нӕ уыдис, мӕ йын ртхорд дӕр нӕ уыдис. Уӕдӕмӕ иу адӕймаджы цармы дыууӕ адӕймаджы. Дыууӕ адӕймаджы. Ӕмӕ цы иттӕг хорзӕй куыд ӕвдыста. Мӕнӕ иу тӕбӕгъ фӕлдӕхт фӕци. Мӕнӕ дӕр ма иу къам. Уӕд бирӕ, уӕд тынг бирӕ къамтӕ баззади Отеллойӕ. Цӕлыккаты Мӕирбег. Ленин фӕстаг хатт, Йӕ чъылдыммӕ чи лӕууы, уый та ӕнхъӕлдӕн Уый та Беккуызарты Аслан. Беккуызарты Аслан. Рухсаг уӕд Аслан дӕр зӕрдӕхӕлар адӕймаг. Вӕнӕ уӕлдай ныхас, схуыст ныхас никуы никӕмӕ скодта, фӕлӕ-иу ын цы ӕрмӕг радтой ӕмӕ-иу цы роли хъазыдис, стыр рольтӕ нӕ хъазыди, фӕлӕ-иу алы спектакль дӕр уыдис кӕддӕриддӕр уӕздан, рӕстдзӕвин йӕ ныхас, мӕ, мӕ зӕрдӕмӕ йӕ уӕздандзинады мӕ йӕ никуы, мӕнӕ мӕ йӕхи равдиса, зӕгъгӕ, ахӕм хъуыддаг нӕ уыди. Цы-иу бабар кодтой, ууыл куыста зӕрдиагӕй. Иу ныхасӕй, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, уырысмӕ актер эпизода. Аслан у, Аслан у. Да, стыр рольтӕ нӕ хъазыди, фӕлӕ цы хъазыди, уыдонӕн уыдис бындур. Ёсы фондз азы, цыппар азы ахуыр фӕкодтон, практикӕты уыдтӕн. Фӕлӕ ардӕм ссӕуын дипломы вӕрынмӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕм ныффыстой, бынат нӕм нӕй, нӕй нын уый гӕнӕн, цӕмӕй афтӕ, афтӕ зӕгъгӕ. Чи нын кодта нӕ практикӕйы куыстытӕ, уыдон, уымӕ куы бацыдтӕн, уӕдӕ, дам, уыд цы кӕнӕм, кӕдӕм, дам, ердӕм байуӕрстон, ис бынӕттӕ ӕнхъӕлдтон мӕ дыууырдӕм, зӕгъгӕ. Мӕ ма тыхс. Кӕм ис сӕрибар бынатмӕ, дам, куыдӕй? Мӕнӕ зӕгъын картӕ. Мӕ картӕйы афтӕ мӕ къух кӕм ӕрлӕууа, уырдӕм ацӕудзынӕн. Мӕ иннӕрдӕм кастӕн, афтӕмӕй мӕ къух афтӕ акодтон, мӕ Иркутскы смидӕг дӕн. Ӕз ма дӕ фӕрсинаг уыдтӕн, уырдӕм та куыд ныффыдтӕ, зӕгъгӕ. Афтӕ, бынтон ӕнӕнхъӕлӕджы. Афтӕ загътон, зӕгъын, кӕдӕм бахауӕн, уырдӕм ацӕудзынӕн, цы уӕлдай, уым дӕр спектакль, уым дӕр спектакль. Мӕ афтӕ мӕ ме нгуылдз кӕм фӕсагъдис, уыцы раны мӕ кӕсы мӕ афтӕ, не убирай руку, не убирай руку. Мӕ оттуда вызов был. Мӕ уыцы вызовмӕ гӕсгӕ Ӕз уырдӕм фӕфӕндараст дӕн. Ӕмӕ йӕ афтӕмӕй балӕууыдтӕн. Иркутскы ӕртӕ боны фӕцыдтӕн. Ӕнхъӕлдӕн, хёд цыдис уым сценӕйыл Иркутская история, зӕгъгӕ, уыцы Иркутские истории хёд ӕвӕрдтой, хеуӕд ӕвӕрдтой ӕмӕ йӕ сывӕрдтой, ӕз та йӕ цӕмӕ базыдтон. Ӕвӕрын ӕй райдыдта, ӕз цӕугӕ куы кодтон, уӕд ӕй ӕвӕрын райдыдта театры Георгий Александрович Товстоногов БДТ. Ӕмӕ Фриды фӕстӕ уыди махӕн ахуыргӕнӕг, ӕмӕ-иу нӕ бауагътой репетицитӕм. Мӕ куы федтон, уӕд уырдӕм куы ныххӕццӕ дӕн, уӕд уым та ӕвӕрд ӕрцыди. Фыццаг уым ӕрцыди ӕвӕрд Иркутскӕй. Уый зонын, омӕг рӕстӕгмӕ гӕсгӕ афтӕ уыдис. Куы ныххӕццӕ дӕн уырдӕм, уӕд кӕдӕм цӕуон, уый нӕ зонын. Ӕмӕ ӕхсӕвы ӕртӕ сахатыл ӕрхызтӕн самолетӕй Иркутскы. Бӕстӕ цырӕгътӕ уыдис, сыгъдысты иууылдӕр. Мит тъыфылӕй фӕлдзӕгъдӕнтӕ хаста. Ӕмӕ афтӕмӕй фӕлӕууыдтӕн йом иуцасдӕр, стӕй уӕд райсом ӕрбарухсмӕ ӕввахс такси рцахстон, мӕ мӕ зӕгъын, сывӕллӕтты театрмӕ балас. Мӕ уый дӕр ӕй хорз нӕ зыдта, фӕлӕ йӕ ссардта. Уый дӕр хъуамӕ базыдтаид. Уӕдӕ уӕд сывӕллӕтты театрмӕ ныццыдтӕ, уырдыгӕй уыдис хуынды гӕххӕтт, нӕ? О, ӕмӕ дуӕрттӕ хойын, кӕмдӕр уӕртӕ мидӕгӕй театр йӕхӕдӕг, ам та дынджыр забор, ӕмӕ дуӕрттӕ хойын, хъусӕг нӕй. Стӕй иу сахатырдӕджы фӕстӕ кӕцӕйдӕр цыдӕртӕ дзургӕйӕ, цыдӕр сылгоймаг рацыди, гыццыл тыхтытӕ сылгоймаг. Афтӕмӕй рацыдис, кто, зӕгъгӕ мӕм куы рахъӕр кодта. Ӕмӕ йын загътон, чи дӕн, уый цы дуар бакодта ӕмӕ мӕ бакодта мидӕмӕ. Ахъарм дӕн, цыдӕр хъуыддӕгты йедтӕй афтӕ, стӕй уӕд, зӕгъын, сценӕ кӕм и, уый ма мын равдис. Мӕ бацыдтӕн, бакодта мӕ. Мӕ мӕнӕ куыд вӕййы, дежурный светӕй хонынц. Ӕмӕ иу лампӕ сценӕйы бӕстастӕу лӕууы ӕмӕ судзы. Ӕмӕ ӕрбадтӕн йӕ уыцы ран, цыдӕр асыкк ссардтон. Ӕмӕ ӕрбадтӕн сценӕйы мӕ загътон, ардыгӕй райдыдта. Мӕ бирӕ цыдӕр хъуыдытӕ. Стӕй хъыг мын уыдис, ам бынат кӕй нӕ разындис, ардыгӕй ацыдтӕн. Сыбыры Мӕ еудӕттӕ йедтӕ дӕ. Сыбыры къӕй амӕттаг кӕй бадӕуы. Сӕгӕлон уыдтӕн уыцы адӕмӕн, фӕлӕ тынг тагъд рӕстӕгмӕ. Зын бауырнӕн мын у, ӕцӕгӕлон уыдтӕ уый. Уымӕн ӕмӕ адӕймаджы зӕрдӕ балхӕнӕн уайтагъддӕр дӕ бон вӕййы. Ӕмӕ дӕ фыццаг куыст цавӕр уыди уӕддӕр? Три поросенка, известная детская сказка. Ӕмӕ уыцы аргъау цы театры нӕ фӕцыди, сывӕллӕттӕн ахӕм нал уыди. Ӕмӕ раст зӕгъын хъӕуы, тынг зӕрдиаг куыст бакодтой артистытӕ. Ницы сын скодтон ӕдӕй, фӕлӕ сын уыдис ӕрмӕстдӕр фындзтӕ дыууӕ хуынкъимӕ. Мӕ уыдон мӕнӕ афтӕ сӕ хъустыл ацауыгътой, иннӕтӕ иууылдӕр уыдысты. Сын худтӕ бахуыйын кодтон ахӕм гыццыл хъустимӕ. Ӕмӕ-иу сӕ хъил-хъил куы ссыди зӕрондӕй, ӕрыгонӕй, уӕд мӕхӕдӕг мӕхи иу схастон зӕрдиагӕй. Уый тыххӕй мӕ тынг худӕг уыдысты. Бакодтам уыцы хъуыддаг, фӕлӕ уый фӕстӕ... Ӕз цас фӕдӕ Иркутскы? Афӕдзырдӕг. Ӕндӕр нӕ? Афӕдзырдӕг. Уый фӕстӕ диплом... Цы рцыди? Уый фӕстӕ диплом исынмӕ ссыдтӕн, мӕ мын уырдыгӕй сӕрвыстой заявкӕ, рарвитут ӕй махмӕ куыстмӕ, зӕгъгӕ. Мӕ уӕд дыууӕ азы уым фӕкуыстон. Стӕй мӕм уӕд зонгӕ режиссер ӕмӕ мӕм фӕдзырдтой Благовещенскӕй. Мӕ Иркутскӕй Благовещенскмӕ ацыдтӕн, мӕ сывӕрдтон уым. Немой рыцарь, зӕгъгӕ, уый фӕстӕ йӕ ам Суренӕн сывӕрдтон уыцы пьесӕ. Уыцы фӕлтӕрӕй мӕ ӕнӕзӕгъгӕ нӕй Беккуызарты Уарзетӕй. Уыцы студийы тыххӕй, Зоя. Ӕмӕ мӕнӕ ацы къамы йӕ хоимӕ иумӕ ис. Бакӕс-ма йӕм, фен-ма йӕ. Уарзетӕ уыдис ӕнӕхъӕн скъола, театралон скъола йӕхӕдӕг. Йӕ гыццыл эпизодӕй райдай, мӕ сӕйрагдӕр рольтӕ мах ис, уыдон та уыдысты сӕдӕмӕ ӕввахс. Арвырдыныл цӕуӕгау Уарзетӕ фӕцыдис стыр ролӕй, гыццыл эпизодӕй, адӕмон сценӕты гыццыл мур цыдӕртӕ хъазгӕйӕ. Фӕлӕ уыдис алкӕмӕн дӕр. Цӕджындз йӕхи иуыл чи банцой кодтаид, ахӕм цӕджындз. Ӕмӕ ма ахӕм актрисӕтӕ театры сылгоймӕгтӕй иумӕ дыууӕ нӕ уыдис. Уый дын зӕгъай Хъариаты Тамара. Уый дын зӕгъай Туменаты Еленӕ. Уӕдӕ Хъӕрджынты Варяйӕ цы зӕгъдзынӕ? Уӕдӕ Икъаты Серафим. Уыртаты Вера, иннӕ ахӕм Тереза Хъантемыраты. Куыннӕ хъуамӕ ской кӕнӕм, фӕлӕ се ппӕты нӕмттӕ рымысын, уымӕн рӕстӕг хъӕуы. Рӕстӕг хъӕуы. Мӕ уый тыххӕй загътон, иу цалдӕры кой дзы уӕддӕр скӕнӕм абон. Уарзетӕ цы рольтимӕ ссыдис, иу спектаклӕй дӕр сӕрибар нӕ уыди. Фондз-ӕхсӕз спектаклы сластой. Студенткӕ куы уыдис, ӕнхъӕлдӕн, Икъаты Мӕирбег семӕ нӕ уыдис ӕмӕ Дӕлӕ Новороссийскмӕ куы ацыдыстӕм, радзырдтон ӕй ӕнхъӕлдӕн. Мады фарнимӕ. Мады фарнимӕ. Ӕмӕ куы рцӕйцыдис сценӕйӕ, ӕмӕ уартӕ кӕцӕйдӕр рӕбынӕй чи бадти, уырыссаг лӕппу, ёрдыгӕй кӕйдӕр къӕхты сӕрты мӕнӕй афтӕ цӕугӕйӕ, цӕмӕй йӕ раййӕфтаид, куыд рацӕуы уыцы фӕндагыл, уымӕ. Ӕмӕ йӕ разы уӕрджытыл мӕй афтӕ ныхъхъӕбыс кодта ӕмӕ йыл ныххӕцыдис: «Вы моя мама, вы моя мама». Мӕнӕ уыцы спектаклӕй ацы къам у, ӕнхъӕлдӕн, мады фарнӕй Галазты Земфирӕимӕ. Мады фарнӕй. Цихиты Мӕирбеджы ном сызгъӕрин талатӕ суадзӕд. Иу цалдӕр спектаклы ахӕмтӕ ныууагъта, кӕцыты куыд спектакльтӕ, уый дӕр нӕ, фӕлӕ актертӕ цы рольты ахъазыдысты, ӕмӕ сӕ уый куыд райхӕлдта, ӕмӕ сӕ уый адӕмӕн цы хуызӕнӕй равдыста. Ӕвӕццӕгӕн, актеримӕ афтӕ куы нӕ кусай, уӕд дзы ницы гуыры. Алы кӕцы роль дӕр хицӕнӕй у, семӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ хибар. Ныууадз ма уӕртӕ уыдон мӕнӕ ма афтӕ, мӕнӕ ма афтӕ бафӕлвар, зӕгъгӕ та-иу афтӕ. Мӕ иуыл ууӕндыдысты, тынг ыл ууӕндыдысты Мӕирбегыл. Стӕй иумӕ ахуыр кодтой мӕ сын ӕнцон уыдис, кӕрӕдзи ӕмбӕрстой. Паддзах Лиры Уарзетӕ чи хъазыдис кӕстӕр чызджы. Ай та Тартюфӕй ай Ола уыцы роль, уый цы сӕйдтытӕ кодта мӕ уый куыдтӕтӕ кодта мӕ уый цы уавӕртӕ-иу рагӕпп ласта ӕвыдӕй ӕмӕ ӕнӕ надӕй, уыдон диссаг уыдысты. Уымӕй ныртӕккӕ мӕнӕй афтӕ, мӕй афтӕ, зӕгъгӕ, стӕй ма йын кӕс, лӕгъстӕйаг фӕвӕййы. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ ацы къам та цӕуыл дзуры? Зӕххон хуыцӕуттӕ. Зӕххон хуыцӕуттӕ. Мӕнӕ дӕр ма иу, кӕцыйы ӕнхъӕлдӕн. Тереза хъазыди, Тереза хъазыди. Мӕнӕу чи ахаста, уой мӕм ӕрхауы мӕ йӕ хӕсгӕ кӕнын, зӕгъгӕ. Куыннӕ рымысӕм мах Хъалӕгаты Федяйы. Чысыл ма куы уыдтӕн, уӕд мӕ мӕ фыдыхо Алагиры театрмӕ акодта. Йӕ хъӕбул Мӕирбег Мӕскуыйӕ ссыдис ӕмӕ спектаклы хъазы, уый та уыди Цихиты Мӕирбег. Ӕмӕ сластой дипломон спектакль Мухтар, зӕгъгӕ. Абоны онг мӕ уыцы дыууӕ цӕсты нӕ рох кӕнын. Уыдон иуӕрттывд кодтой сценӕйӕ. Йӕ уды, йӕ хуылфы бирӕ цыдӕртӕ уыди Федяйӕн. Ацы къам у, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хъуамӕ кӕй адӕттой театры актертӕ ӕмӕ театры кусджытӕ. Сценӕйы ахӕм цӕстӕнгас, сценӕйы ахӕм ахастдзинад. Рацу ма уӕдӕ, зӕгъгӕ, бакӕс-ма къупусы цӕттӕйӕ, рацу ма уӕдӕ. Мӕхи амондджын адӕймагыл нымайын, Федяимӕ фхӕрдты Хӕсанӕ куы вӕрдтон, уӕд Федя ӕмӕ Хъариаты Тамарӕ иумӕ Мӕнӕ мӕм куыстой. ис ӕфхӕрдты Хӕсанӕйы къам дӕр. Хъуыды мӕнӕ ам та, ам та Кориоланы. Ай Кориолан у, Кориоланы та Геуӕр, Хуыгаты Геуӕр. Мӕскуымӕ дӕр ӕй аластой Кориолан, ӕвдыстой йӕ уым. Мӕ ацы спектакль куы вӕрдтой, уӕд ӕз уым нӕ куыстон. Ардӕм куыд сыфтыдтӕ, уӕд уырдыгӕй Благовещенск ӕмӕ Иркутскӕй? Уый дӕр дын зӕгъдзынӕн, ирон театр баиу ис музыкалон театримӕ. Ӕмӕ уыдысты доны был. Ӕмӕ цалдӕр спектаклы куы сӕвӕрдтон, уже квартирӕ райстон афӕдзырдӕгмӕ. Иркутскы? Иркутскы квартирӕ райстон. Ӕмӕ куы рбынӕттон дӕн, ӕмӕ мӕ дыстӕ куы бафӕлдӕхтон, уӕд мӕм Гаппаты Иван Александрович чи уыдис, уый мӕм тел ныццавта, курӕм дӕ, ссу куыстмӕ ирон музыкалон драмон театрмӕ. Уӕд уыди директор. Уӕд разамонӕг уыдис, нӕ музыкалон... Уыдис директор, о, разамонӕг, уыди йӕ директор уыцы театрӕн. Мой куы райстон, уӕд цӕй фатермӕ цӕйндӕр. Дыккаг бон ӕруадтӕн, курдиат афыстон, директоры стъолӕй рывӕрдтон, дам, цы хабар у, цы рцыди. Мӕ йын ӕй радзырдтон. Тынг зынтӕй мын ӕй бафыста. Тынг зынтӕй. Уырны мӕ. Уый тыххӕй мӕ план, сӕ куысты план конд уыдис. Цы хъуамӕ вӕрдтаин, Корсаков цы вӕрдтаид сӕйраг режиссер, мӕ мын ӕнӕцӕугӕ нал уыди, уже сфӕнд кодтон ӕмӕ. Ӕз ардӕм куы ссыдтӕн, уӕд афӕдз, кӕдӕм тагъд кодтон, афӕдз фӕрахау-бахау кодтон. Куы-иу ӕхсӕртӕм цардтӕн, ортӕ сӕ хӕстӕг уыдтӕн ӕмӕ куы-иу гостиницӕйы ацардтӕн, куы-иу театры баззадтӕн. Нӕй ӕмӕ нӕй, нӕй ӕмӕ нӕй. Уалынмӕ Иван Александрович сси министр, фыццаг бынат уыди Габалоевы, иннӕ бынат та уыдис Иван Александрович. Ӕмӕ афӕдз афтӕ фӕрахау-бахау кодтон, уырты гостиницӕты йедты. Куы-иу Тӕтӕрхъантӕм цардыстӕм. Кокойты. Агуындӕ йӕ зоны, йӕ куы рбадиккам, Агуындӕимӕ куы ныхас кӕниккам уыцы бонты, Бирӕтӕ рымысис. Уӕд-иу нӕ фарсмӕ та царди, мах уыдоны кухнийы цардыстӕм, стыр зал дзы уыдис. Нӕ фарсмӕ та Бирюковтӕ цардысты, Земфирӕимӕ иумӕ цардысты. Артист Бирюков? Да, уыдон вот... Уырысы театры артист. Ӕмӕ кухни та мах дуарӕй рахизмӕ, уым та уыдис газӕй, цӕмӕй пайда кодтаиккам, уый. Расинтыл ӕрхизмӕ, уым та сӕ фатер уыди Агуындӕйтӕн. Уыдон дӕр тынг зын цӕрдтытӕ фӕкодтой уыцы зын уавӕрты. Кокойты Тӕтӕрхъан ахӕм хӕдзары хъуамӕ цардаид. Мӕ чиныг йӕ дӕлармӕ акодта ӕмӕ ацыди, кӕм шахмӕттимӕ хъазыдаид, кӕм. Уый дӕр хицӕн персонаж уыди горӕты. Вот так вот. Йӕ ӕрхъуыды кӕн, чиныг йӕ дӕларм, уый йӕ нӕ чиныг фынӕй дӕр никуы бакодта. Мӕ йӕ чиныг куы бакодта, мӕнӕ афтӕ дӕр не хгӕдта, фӕлӕ-иу дзы сыф уыди, цӕмӕй ма банцъылдтӕ уа йӕ кӕрон. Афтӕтӕ кодтой. Стӕй уӕд Гуыдиаты Руслан дӕр уыцы кӕрты царди. Ӕмӕ уыдоны хсӕн куы фӕдӕн, цалынмӕ мын фатер лӕвӕрдтой, уӕдмӕ, уалынмӕ уже мӕ бон куы нал уыди, дежурныйы фӕрсты, милицӕйы рӕзты комкоммӕ Гаппаев кӕм куыста, уым смидӕг дӕн. Мӕ дын кӕсын, бахызтӕн, хойгӕ дӕр нӕ ницы. Фӕмидӕг дӕн, мӕ дын Гаппаев ӕмӕ Кимтошевала кӕны. Диссаджы, диссаг у адӕймаджы цард. Мама куы ауыдта, афтӕ зӕгъы, не понял, в чем дело. В чем дело, зӕгъын, сфӕрсдзынӕн. В чем дело? Я хочу спросить вас, уырыссагау ын загътон. Исты дӕ агуырдтон, Иван Александрович? Искуы дӕм писмо ныффыстон, кӕнӕ дӕм тел ныр фӕдзур мӕм, зӕгъгӕ? Ды мын не рырвыстай тел? Уыцы телмӕ гӕсгӕ ӕз не ссыдтӕн мӕ дӕ разы нӕ байдыдтон кусын. Уырдыгӕй ды рацыдтӕ, фӕлӕ ӕз цы фӕдӕн, уымӕй мӕ цӕуыннӕуал бафарстай. Мӕ сабыртӕ кӕны цыдӕр дӕ, ма мӕ зӕгъын сабыр кӕн, ӕз нал ӕрсабыр уыдзынӕн. Мӕхи тынг ӕвзӕрӕй равдыстон, фӕлӕ дзы хатыр дӕр ракуырдтон, уый фӕстӕ тынг къӕйныхӕй йӕм сдзырдтон. Цӕмӕ мӕм дзырдтай? Мӕ мӕм фӕдзырдтай, уӕд та афтӕ зӕгъ, мӕнӕ гыццыл фӕгӕдзӕ кӕн, исты дын кӕндзыстӕм. Афӕдз дыккаг аз райдыдта ӕмӕ Адӕмы къуымты рахау-бахау кодтай. Мӕ мӕхӕдӕг мӕхицӕй фсӕрмы кӕнын райдыдтон. Ӕртыккаг вице-цыппӕрӕм бон уыдис, къуыри куы райдыдта, уӕд. Ӕмӕ мӕм куыстмӕ ӕрбадзырдтой, Гаппаев дӕм дзуры, зӕгъгӕ. Мӕ бацыдтӕн, мӕ мын рахаста цӕттӕ гӕххӕтт. Квартира на проспекте Коста, третий подъезд, номер такой-то, первый этаж. Мӕ мӕнӕн суӕлдай уыди, мӕнӕн хӕдзар уыдаид ӕмӕ лифты раз бацыфӕлтау фыццаг этаж хуыздӕр ку. Роза, ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, ӕнӕкой скӕнгӕ нӕй Хуырымты Уырызмӕджы тыххӕй. Уый цы актер уыдис, ды куыстай йемӕ, рольтӕ йын ды бар кодтай. Зоя, йӕ ныр Уырызмӕгыл хъӕуы хицӕн равдыст. Уырызмӕгыл дзурын хъӕуы, Хуыгаты Геор цы спектакль сӕвӕрдта, Горькийы пьесӕ. Царды бын. Царды бын. Кӕд ӕнӕхъӕнӕй ист не рцыди уыцы спектакль йӕ цӕрӕнбон. Уыцы спектакль райсгӕйӕ, Хуырымты Уырызмӕджы цард фӕндагыл Зоя. Мӕ удыгасӕй уыцы хъуыддаг куы нӕ бакӕнай, ӕмӕ Уырызмӕгыл ахӕм передачӕ куы нӕ саразай, уӕд нӕ, уӕд мӕхӕдӕг дӕр мӕ Хуыцау дӕр мын ӕй нӕ ныббардзӕн. Уырызмӕг мӕ Федя Бибойӕ уӕлдай, Котиккӕй уӕлдай, уыдон дӕр ныууагътой сӕхи къахвӕндаг театры. Ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕм ахӕм фӕндӕгтӕ ссардтой уарзт йӕ куыстытӕ, йӕ уарзт ирон театрмӕ, уыдон уыдысты тынг бӕрзонд. Ӕппындӕр куы ницы сарӕзтаин ӕз Йоси театры, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр зӕххон хуыцӕутты Уырызмӕг хӕстӕй сыздӕхгӕ ӕнӕцонг лӕг. Уый цы хъару, уый цы зонындзинӕдтӕ, уый цы адӕмы уарзт равзӕрста, уый цы фӕндагыл цыди, ис нӕй, уӕд цард аразинаг у ногӕй. Мӕ уыцы царды абон алчидӕр уый аразгӕ агуыридур агуыридурыл куы нӕ вӕра театры, уӕд хӕдзар арӕзт не рцӕудзӕн, уӕд театр йӕ бынат нал ссардзӕн. Ӕмӕ иууылдӕр удуӕлдай куыст фӕкодтой, уыцы спектаклы куыд архайдтой, афтӕ. Мӕнӕ уыцы сурӕт къам. Уырдыгӕй у. Уырдыгӕй у йӕ къух. Йӕ къух ӕнӕсонд уыди, мӕ йӕ шинел йӕ уӕлӕ ӕрбаппӕрста. Фӕлӕ никӕмӕн барста, бакӕс ма уыцы цӕстӕнгасмӕ. Ай та дыууӕ чындзӕхсӕвӕй. Дыууӕ чындзӕхсӕвӕй адон цытӕ кодтой, ӕмӕ адон ерысы куыд цыдысты чызджытӕ, чи хуыздӕр ахъаздзӕн, чи хуыздӕр сараздзӕн йӕ роль, зӕгъгӕ, уый тыххӕй мӕ ахӕм пьесӕ театры рагӕй нал уыдис, мӕ фӕзындис ирон пьесӕ «Дыууӕ чындзӕхсӕвы». Мӕ уыцы дыууӕ чындзӕхсӕвы адонӕй алчидӕр йӕхи афтӕ равдыста, афтӕ, алкӕмӕн дӕр дзы уыди йӕхи фӕндаг, алкӕмӕн дӕр дзы уыди йӕхи цӕстӕнгас ортӕ уымӕ кӕнӕ иннӕмӕ. Ӕмӕ цардӕй уыдысты се мдзаг. Бакӕс-ма, йӕ рабон адонӕй ма абон Улаты Верӕ рынчынӕй йӕ хӕдзары ныр цалдӕр азы театры дӕр нал уыд. Куыстай ма ноджы куклаты театры. Мӕ уым дӕр иумӕ дыууӕ спектаклы дӕн сӕвӕрдтай, куыд зонын, афтӕмӕй уымӕн ӕмӕ сӕ иу мӕхӕдӕг фыстон. Ӕрымысӕм ма уыцы бонтӕ, куыд уыдысты, уый. Канд фысгӕ дын сӕ нӕ кодтон, фӕлӕ ма-иу уымӕй размӕ иумӕ дыууӕ хатты не ссыдтӕ. Мӕнӕ ма мын ӕркӕс мӕ спектаклы цы хъуаг у, уымӕй. Уымӕ ӕркӕс, уый та уыдис цы унӕртӕ хъуаг, музыкӕ хъуаг. Уыдӕттӕ йедтӕ ды цы куыст бакодтай ӕмӕ цас баххуыс кодтай ирон театрӕн, ӕмӕ-иу цас фӕбадтыстӕм, цы хуыздӕр сбаддзӕнис уыцы спектаклы кӕнӕ мӕнӕ уыцы сценӕйы, ӕмӕ-иу цас музыкӕмӕ фӕхъуыстам, цӕмӕй уыцы актеры аккаг суа ӕмӕ баиу уой. Уыдӕттӕ йедтӕ бир тынг зынтӕй аразгӕ уыдысты театры, уӕд сӕрмагонд специалисттӕ нӕма уыди ахӕмтӕ. Ӕрмӕстдӕр кнопкӕ бакӕн ӕмӕ ахӕмтӕ дзы бирӕ уыди. Мӕ кӕрӕдзийы ивтой. Фӕлӕ уыдӕттӕ йедтӕ хъуыдыйаг сты. Ам кусгӕйӕ уже Мӕскуымӕ мӕ арвыстой, цыдӕр семинарты йедтӕ-иу дзы уыдис ӕмӕ мӕ афтӕмӕй Йомайт-Матовыл сымбӕлдтӕн. Уыцы фембӕлд дӕр мӕ зӕрдӕйы баззади тынг арф. Уымӕн мӕ бирӕ фӕныхӕстӕ кодтам ӕмӕ ныййарӕджы зӕххы тыххӕй чи хъаздзӕни, цы уыдзӕнис, цавӕр актрисӕтӕ уыдысты, лӕмбынӕг мӕ фӕфӕрстытӕ кодта. Фӕлӕ ӕмӕ дӕ цӕмӕ фарста, цӕмӕй зыдта амы актерты ахастдзинад, сӕ дӕсныйад, цӕмӕй бӕрӕг ын уыдис? Уый тыххӕй мын ӕз радзырдтон, чи ратӕлмац кодта, мадам ӕй тӕлмац та йӕхӕдӕг дӕр мӕ бафарста. Скодта Гаджиты Георги, уый та уыдис йӕхӕдӕг поэт. Уӕдӕ критик дӕр уыдис, чингуытӕ дӕр уагъта. Ӕмӕ йын ӕхсызгон уыди, Цӕгат Кавказы ахӕм хъуыддаг кӕй ӕрцыди. Ӕвзӕр зӕгъын нӕ уаид, искуы махмӕ дӕр куы сымбӕлис, зӕгъгӕ. Загътон ын, мадам, гӕнӕн куыд уа, афтӕмӕй зонын хъӕуы алцыдӕр. Ӕмӕ йӕ уӕд дӕхӕдӕг сӕвӕрдтай? Мӕхӕдӕг ам. Абон уыцы спектакль уӕлдай хъӕугӕ спектакль уаид. Уый тыххӕй ма адӕймаг цы зӕххыл райгуырди, уым куы ницы ныппарай, уӕд дӕ фӕстӕ ницы баззайдзӕн. Йе рдӕу цавӕр пьесӕ фӕндыди цӕрӕнбон сценӕйыл сывӕрын ӕмӕ дӕ къухы нӕ бафтыди, стӕй цӕй тыххӕй? Уый дӕр дын зӕгъдзынӕн, Зоя. Ӕви бафтыди? Мӕ мад чи у? Гыццыл ма уыдыстӕм. Мӕ уӕлдайдӕр хӕсты фӕстӕ. Нӕ мад нӕ фыды хуыссӕн сарӕзта. Тел куы райстой, рӕгмӕ йын ӕй схъӕр кодтой. Мӕ хортӕ мӕй скъоламӕ нал бацыдис. Зоя уӕ хистӕр уыдис, нӕ? Валодя йӕ кӕстӕр? Дыууӕ азы уыдис йе хсӕн, мӕ афтӕмӕй Стӕй уӕд ды, стӕй та уӕд Феликс. Мӕ мах цы мбӕрстам, фӕлӕ Зоя чи у, уый уыцы тел райсгӕйӕ, ныллӕгъстӕ кодта се ппӕтӕн дӕр, ма йӕ зӕгъут нӕ мадӕн, зӕгъгӕ. Мӕнӕй иуртӕ мӕй бӕрц ничи схъӕр кодта. Ацыдис-иу скъоламӕ, мӕ хохы цъуппыл фӕбадти, мӕ куы рацӕйцыдысты скъолайы сывӕллӕттӕ, уӕд-иу уый дӕр нӕхимӕ ӕрцыди. Афтӕмӕй фӕцардис, йӕ цӕстытӕ-иу ныррӕсыдысты, афтӕмӕй мӕнӕн нӕ мад уый фарста, цы кӕныс, дӕ цӕстытӕ комдзаст сты, цы хабар у, зӕгъгӕ. Ууыл цы уды фидар разындис, чызг уӕвгӕйӕ, уый куыд ныффидар кодта, мӕ мадӕн ма зӕгъут, се ппӕт цӕстытӕм дӕр касти, нӕ йын загътат, нӕ йын загътат. Йе стӕй уӕддӕр лӕгтӕ рбацыдысты, мӕ йын ӕй схъӕр кодтой. Йӕ уый фӕстӕ иу цас цалдӕр боны рацыди, нӕ мад уат сарӕзта, уыцы уаты арт никуы уыди, хъарм никуы уыди, йӕ цуры йын дыууӕ сӕгъдзармы баппӕрста. Мӕнӕ мад афӕдз йӕ хуыссӕны нал схуыссыди, уый кӕмдӕр уазал зӕххы хуыссы, зӕгъгӕ, йӕ хотӕ йӕм хыл кодтой. Фӕлӕ сӕм суӕндыдис, мӕ сын загъта, уый уазал зӕххы хуысса, ӕз та хъарм хуыссӕны схуыссон, зӕгъгӕ. Нӕ мад-иу пиргӕйӕ ӕмӕ лвисгӕйӕ мӕ афтӕ кодта, заргӕ кодта. Иунӕгӕй-иу баззади, мах-иу схуыссын кодта. Мӕ-иу заргӕ, Дӕлӕ зӕгъы ссӕуынц дӕ фыды марджытӕ. Йӕ уыцы хъуыды чи уыдис, йӕ уый мӕн нал суӕгъд кодта. Йӕ уыцы зарӕг, ӕфхӕрдты Хӕсанӕйы зарӕг, уый цы уыди, уый цавӕр диссаг уыдис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ гъеуӕд ӕндӕр гӕнӕн мын нал уыдис, уже куы рахъомыл дӕн, мӕ цыдӕртӕ куы базыдтон, уӕд уыцы пьесӕ бакастӕн, мӕ йӕ бамбӕрстон, мӕ мад уый цӕмӕн зарыдис, уый. Ӕмӕ йӕ дӕ къухы бафтыдис сӕвӕрын Хуссар Ирыстоны театры? Канд уым нӕ, фыццаг ам Хъалӕгаты Федяимӕ ӕмӕ Хъариаты Тамарӕимӕ. Мӕ ныхас сӕр уыди уый. Дӕ бӕллиц? Сыххӕст. Сыххӕст. Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ мӕ мады зарӕгӕй мӕ театрмӕ рбацыдмӕ, ёй мӕ зӕрдӕйы фӕхастон, мӕ рауади. Хъазгӕ дӕр ӕй акодтой хорз актертӕ. Уым дӕр, ам дӕр. Суанг ма дзы ӕз дӕр фӕхъӕстӕ дӕн уыцы. Мӕ дӕуӕн, дӕуӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕ вӕййы. Искуы ма нӕ, фӕлӕ... Бузныг, стыр бузныг, ды кӕддӕриддӕр театры куы бахъӕуыс, уӕд никуы тигъ кодтай дӕхи алы спектакльмӕ дӕр лӕмбынӕгӕй суанг ма режиссеры ныххуысгӕнӕгӕй дӕр фӕвӕййыс, цавӕр музыкӕ дзы сфидаудзӕни ацы ран, зӕгъгӕ. Хуыгаты Георимӕ-иу афтӕ куыстон. Рагацау-иу мӕм пьесӕ ӕрбахаста, ӕркӕс ма йӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дыууӕ никуы загъта уый мӕ ныхасыл, ома цӕмӕ йӕ риу йӕ куы бакастӕн, уӕд-иу сыфӕн йӕ фарсырдыгӕй-иу кърандасӕй сед кодтон, снысан кодтон, йӕм ахӕм ӕмӕ ахӕм музыкӕ хъӕуы, кӕнӕ дзы нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу кӕддӕр мын афтӕ зӕгъы, цӕмӕй дам ӕй зоныс? Нӕ зонын, чидӕр мӕм ӕй зӕгъын ӕрбадзуры уыцырдыгӕй. Ӕрмӕг куы бакӕсай, уӕд. Ӕмӕ цӕгӕй спектакль иу адӕймагӕн нӕй кӕнӕн, ам нывгӕнӕг дӕр стыр бынат ахсы. Уӕдӕ ды цы куыст фӕкодтай мах спектакльтимӕ, абон ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр хъуамӕ театр балӕвӕрдтай дӕ ном, цӕмӕй дын Ирыстоны кадджын ном уӕлдӕр хай снысан кӕной. Ӕмӕ ӕрхъуыды хъӕуы, ӕрхъуыды, ӕрхъуыды йеддӕмӕ дзы ницы вӕййы. Роза, фӕнды мӕ уыдӕттыл нӕ дзурын абон. Уыдон рӕгъмӕ хӕссинаг хабӕрттӕ сты. Мах ферох вӕййы. Стӕй ма кӕддӕр нӕ дыууӕ ныхас кодтам, ӕмӕ, зӕгъгӕ, загътай, Георы ном фаг нӕ мысынц ирон театр. Геор, ома Чежемты Геор, пьесӕ чи ныффыста, уыцы Георӕй зӕгъын. Геор къӕбӕр фӕхӕрын кодта ирон театрӕн. Уыцы спектакль Цола сывӕргӕйӕ бирӕ азты. Стӕй уӕд Геор Ногдзауы цас фӕкуыста, уыцы журнал бирӕ сты скъолайы сывӕллӕттимӕ райсын, фыссынц ӕй. Куыд нывгӕнӕг афтӕ? Куыд нывгӕнӕг афтӕ. Ӕмӕ йын йӕ нывтӕм куы ркӕсынц, уӕд сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр, куы сын ӕй радзурай, чи у, цы у ӕмӕ цытӕ кодта ӕмӕ йӕ цӕмӕй зонын, уӕд уыдон дӕр ныв кӕнын райдайынц. Фӕлӕ йӕ музыкӕ йын куы фыста Мсолайӕн, уый мӕ цӕстытыл абоны хуызӕн уайы. Цы тынг аив зарджытӕ ӕмӕ дзы кӕфтытӕ уыдис, нӕ? Уый та уыдысты Булаты музыкӕйы. Ахӕм адӕмы схъомыл ис. Иннӕ спектакль та уыдис Дзандзирахъ ӕмӕ мӕ цӕстытыл цы уайы, уый зоныс, зӕгъон дын ӕй? Дӕ разы дзы тынг аив. Йӕ спектаклӕн йӕ райдайӕн дӕр уыцы темӕйы уыдис. Ӕмӕ йӕ куы фыстон, уӕд цы кӕфтытӕ фӕкодтай мӕ цуры, уый мӕ цӕстытыл уайы. Уыцы, уӕдӕ мӕ ма йын кафт дӕр куы сӕвӕрдта. Тимур, Тимур Сихъоты, Сихъоты Тимур сӕвӕрдта ӕнхъӕлдӕн кафт. Мӕ йӕ фыццаг дӕуӕй сӕвӕрдта, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ дӕ къахайст уыдис ахӕм фыццагон. Тимуримӕ дӕр бирӕ фӕкуыстам мӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ, абон дӕр ӕй рымысын, уӕздан лӕппу, ирон аивадыл йӕ уд чи хъары, ахӕм лӕппу. Мӕ йын бузныг, йӕ Хуыцау хорз ма бон, йӕ бинонаг театры аккаг бынаты, аккаг рольты, кӕстӕртӕн ӕххуысгӕнӕг. Мӕ мӕ ныфси мӕн дӕр абон театрӕн разамынд чи дӕтты мӕнӕ, уыцы лӕппу хсӕвбон Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, йӕ цӕрӕнбон. Дис ыл кӕнын, куыд фӕразы. Мӕ куы фӕкӕла, куы бафӕллайа, мӕ куы... Ӕххуыс кӕнын ын хъӕуы бӕргӕ. Хъӕуы. Бирӕ нӕ хъӕуы дӕ бӕхсбадар. Ерыс фӕкалдтӕн мӕнӕ. Ӕмӕ нӕ бауагъта фӕцудын, нӕ бауагъта театр фӕцудын, ныр та репетици ма йӕ хъуыдис, ӕмӕ сӕ кӕронмӕ хӕццӕ кодта йӕхӕдӕг. Саг дӕр ма, дам, фӕцуды, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц ирон адӕм. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ацы лӕппуимӕ ирон театр аккаг къахдзӕфтӕ кӕна. Цы бынаты уыдис, уыцы бынатмӕ фӕстӕмӕ рыздӕха. Критикӕ кӕй хонӕм, уый стӕм уртӕккӕ, уӕлдайдӕр театры. Мӕ канд театры дӕр нӕ, цӕмӕй зӕгъын театр. Фӕлӕ куыд у, афтӕ цӕмӕн фӕфӕсфӕдис уыцы театралон критикӕ? Театрӕн иунӕг къахдзӕф дӕр йӕ бон акӕнын нӕ уыдзӕнис фидӕнмӕ, республикӕйы куы нӕ фӕзыной театр иртасджытӕ, уыдон. Бирӕ цӕуылдӕрты фӕдзырдтам, фӕлӕ абон ирон театр у ирон театр иртасӕг, кӕй схонӕм, ахӕм адӕймаг хъуаг. Уымӕн мӕ йӕ рӕстӕгыл Агуыдз куы ацыди, Агуыдз цы фӕд ныууагъта, Агуыдз цы ныффыста ирон театр, уыдон баззайдзысты бирӕ фӕлтӕртӕн. Хозиты Барис куы нӕ бафӕлдаха йӕ дыстӕ, мӕ уый куы нӕ райдайа, ӕз дыккаг адӕймаг нӕ зоны ныртӕккӕ, ирон театрмӕ хӕстӕг чи у, афтӕ хӕстӕг чи у, ӕмӕ ирон театрыл аккаг ӕрмӕг Агуыдз бакуыста, уыдоны фӕстӕ чи ныффысса, ахӕм адӕймаг. Иу сыф ма рафӕлдахӕм дӕ сфӕлдыстады сыфтӕй. Ӕмӕ Дыгурон театры иумӕ дыууӕ боны нӕ фӕкуыстай. 12 азы. Стыр фӕд ныууагътай уым, стыр фӕд. Фыццаджыдӕр актерты зӕрдӕйы, афтӕ зӕгъон, стӕй сценӕйы. О, дзӕбӕх фӕсивӕд. Ӕмӕ Давидимӕ иумӕ стыр куыст бакодтат Дыгурон театры. Мӕ фӕнды дыууӕ ныхасы уый фӕдыл куыд зӕгъис. Дыууӕ ныхасы, канд дыууӕ ныхасы Давид ӕртты сызгъӕрин талатӕ суадзӕд. Давид цы куыст бакодта йӕ адӕмӕн, абон ферох сты, цалынмӕ йӕ кары адӕм уыдысты, институтты куыстой, университетты куыстой, уӕдмӕ Дауыты хъӕлӕс дӕр хъуыстис. Абон ма йӕ фехъусын ӕрмӕстдӕр дӕ руаджы. Мӕ мӕ куыст ныууадзынмӕ йӕм байхъусын. Бирӕ фӕфыстон, тынг бирӕ, тынг бирӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, куы рауайд бӕргӕ, куы мӕ фехъусиккой бӕргӕ, кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдон. Ӕмӕ абон иуӕй мӕнӕ ацы чиныг йӕхӕдӕг дыккаг хатт уагъд хъуамӕ ӕрцӕуа. Уый тыххӕй мӕ нал ис, ӕмӕ цы ног фӕлтӕр ӕрбацыди, уыдонӕй цы бакӕсой. Хъӕугӕ хъуыддаг у иу хабар. Цалынмӕ Дауыт ӕгас уыдис, уӕдмӕ Барис йӕ фарсмӕ уыди, ӕмӕ цыдӕриддӕр куыстой ӕмӕ цы ног фӕлтӕр рацыди дыгурон аивады, уыдӕттӕ йедтӕ гайты ма кӕй бон баци. Роза, стыр бузныг дын. Бузныг. Ӕгас цӕуӕт ӕмӕ ӕнусты цӕрӕт Ирон театр. Рӕстӕгӕй растдӕр ӕмӕ ӕнӕхатырдӕр аргъгӕнӕг нӕй. Йе мдзул чи нӕ фӕразы, йӕ домӕнтӕ йын чи не ххӕст кӕны, уыдоны фӕллой уайтагъд фӕтар вӕййы. Сӕ рыг дӕр нал фӕзыны, ӕмӕ ма фидӕны фӕлтӕрӕн ныууадзынц фӕлурс хъусынгӕнинӕгтӕ. Ныфс нӕ ис, ӕмӕ ирон номдзыд театр уыцы хъысмӕты хай нӕ бауыдзӕн, уымӕн ӕмӕ дзы ныр цы фӕлтӕр ис, уыдон сӕ хистӕрты фарн дӕлӕмӕ ӕруадзын нӕ бауадздзысты.